Angallatit nunatta avataaniit tikittartut takornarianillu timmisartukkut tikittunik angallassisartut takussaajartorput. Taakkulu nakkutigineqarnerusariaqartut Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Jørgen Christensen isumaqarpoq. Eqqarsarnarpoq suminngaanniit ukua tamakku aqunneqartut kia nakkutigisassarai. Kisianni nakkutilliisumik ataatsimilluunniit takusassarinngilagut massakkut. Kulusummi eqqaavissuaq Salineqaqqammersoq aamma tusagaqarfigissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angallatit nunatta avataaniit tikittartut takornarianillu timmisartukkut tikittunik angallassisartut nakkutigineqarnerusariaqarput. Angallassisartut isumannaatsimik angallassisuunissaat nunatsinnut akileraartarnissaat nunatsinneersunillu takornarialerisunik inagiinnginnissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Taama isumaqarpoq Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Jørgen Christensen. Ilulissat takornariaqarfissuuvoq. Takornariarpassuilli kikkunnit sullinneqartarneri Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilaata apeqquserpaa. Soorlu eqqarsaatigalugu tingerlaataannalik unnuit tamaasa angallassaqattaartarput maani Iluliarsuarnut. Jørgen Christensenimmi kiisalu Ilulissani takornarialerinermik ingerlatsisut ilaasa angallatit nunami allami angerlarsimaffillit Ilulissat saanni angallassisartut aasap ingerlanerani maluginiarsimavaat. Taava eqqarsarnarpoq suminngaanniit ukua tamakku aqunneqartut kia nakkutigisassarai. Kisianni nakkutilliisumik ataatsimilluunniit takusassarinngilagut massakkut. Angallatit tingerlaataannallit soorlu ukua Ilulissat eqqaanni aasaq manna assilineqarsimasut takussaajartorput. Angallassisartullu nunanit allaneersut takornarianik sullissisartut malittarisassanik malinninngissoralugit pasitsaanneqarsimammata imarsiornermut aqutsisoqarfik misissuiartortitsinialerpoq. Dem har vi fået en henvendelse om, og de bliver synet af Søfartsstyrelsen. Taakkua pillugit nalunaarutiginnittoqarnikuuvoq. Periarfissaqalerniariaruttalu imarsiornermit aqutsisoqarfimmiit misissuiffigiartussavagut. Ilisimasakka naapertorlugit pineqartut angallassissutit allat assigalugit isumannaallisaanermut piumasaqaatinik naammassinnissimanersut misissuiffiginiarlugit misissuiartortussat pilersaarusiuleruttorput. Angallassisartummi angallatinik takornakkaminnik siumuisarput. Tassa unnuit tamaasa taanna avalattarnitsinni takusarpagut aamma malinnaavigaavut, assilisaartarlugillu soorunami kusanarmata. Angallatilli nunanit allaneertuugaluarlutik nunaminni angallassinissamut kiisalu nunatsinni sillimaniarnermut piumasaqaatinik naammassinnissimagunik nunatsinni takornarianik angallassisinnaapput. Og når alt det er i orden, så er der ikke noget i vejen for, at et skib kan udføre passagersejlads, Piumasaqaatillu tamarmik naammassineqarsimappata ilaasoqarlutik angallassisinnaatitaalersarput. Nunatta avataanit imaluunniit kalaallinit pigineqaraluarunilluunniit. Nunatsinnili takornarialerineq inatsisitigut ersarinnerusumik sinaakkusersorneqartariaqartoq Jørgen Christensen isumaqarpoq. Soorlu takornarialerinermik suliaqartut nunatsinnut akileraartartuunissaat ilaatigut piumasaqaatinngortillugu. Uanga aalisaannarsinnaanngilanga tunisillungalu uffa maanga akileraartartuullunga kisianni takornariaqarneq illuatungerluinnaani inissisimavoq. Jørgen Christensenip inatsisitigut sukaterisoqarnissaanik piumasaqaataanut nunatsinni sulisitsisut isumaqataanngillat. Nunatsinnimi inuussutissarsiornermik siuarsaaneq inatsisiliornikkut kinguarsarneqassappat akueriuminaatsippaat. Taamaattumillu takornariaqarnermi siuarsaarusuttut nunatta avataaneeraluarpataluunniit tikilluaqquaat. Aamma amerlanerpaat unammilleqatigiinnermut sapinngisamik akuliunnissaat pisariaqartipparput. Taamaaliornikkut takornariaqarnermik inuussutissarsiut kissaatigisatsitut annertusarneqarlunilu nukittorsarneqassammat. Massakkullu allarluinnarmut angajoqqaap meeqqaminik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasumik angerlartitsiumalluni qinnuteqaataa Qaasuitsup Kommunerisimasaanit maannalu Avannaata Kommunianit ukiut tallimat ingerlanerani itigartitsissutigineqartoq Qanoruumi ippassaq oqaluttuaraarput. Kommunip sullissinermini akiniaasaartarnerata sivisunerujussuaq kommunini allani atuuttoq meeqqat illersuisuata ilisaraa. Meeqqat illersuisuata sulianut ataasiakkaanut oqaaseqarsinnaanngikkaluarluni meeqqat pisinnaatitaaffiinik arlalippassuartigut kommuninit malinnittoqarsimanngitsoq nassuiaavoq. Tassa uani Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit uani meeqqat pisinnaatitaaffianni taasartakkatsinnik eqqarsaatigalugu arlalippassuartigut malinnittoqanngilaq. Uanilu pisumi allanilu taamatut pisartuni ajoraluartumik meeqqamut pitsaanerpaaq qulakkeerneqarsimanngilaq. Tassa imaattoq uku suliat uninnganerani tamakkua qulakkeerneqarsimanngillat, taamaalilluni aamma meeqqat illersorneqarnera innarlerneqarsinnaalluni. Avannaata Kommuniani suliap sivisoorujussuarmik suliarineqarsimanera kisiartaanngitsoq Aviaja Egede Lynge aamma nassuiaavoq. Ilaana ilisarsisaqaanga, ulluinnarni sulininni suliat kigaappallaartut, kukkuneqartut, immaqaluunniit ingerlanngitsut saaffiginnissutaajuartarput MIO-mut ulluinnarni, kisianni aamma sinerissami illoqarfinni nunaqarfinnilu angalagaangatta aamma taanna nutaajunngilluinnarpoq. Kilisaami Markusimi maajip qaammataani ajunaarluni toqusoqarpoq. Imaanilu ajutoornermi misissuisartut ajutoornermik ajunaarutaasumik misissuereersimalersut Atuagagdliutit allaaserisaqarput. Ajunaartoq eqqiaatilluni kiggigussaavoq aqqunartiterninilu toqqutigalugu. Kilisaami raajanut qalaavik tulluanngitsumik ilusilersugaanera ajutoornermi peqqutaasoq toqqutaasorlu misissuisut inerniliipput. Ajutoortoqartillugu unitsittaat toortagaq qamingasimavoq ajunaartullu inorsimallugu, Atuagagdliutit taama allaaserisaqarput. Amerikamiut arfineq-marlunnik sulisulimmik Nuummi aappaagu sinniisoqalissapput. USA Nuummi allaffimmik maajimi ammaammat atorfilittartoq Sung Choi atorfinitsinneqarpoq. Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni atorfilittatigut suleqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaa taassuma sulissutigaa. Atorfilittarlu Nuummi Københavnimilu sulisarluni. USA-llu kalaallinik ukiamut atorfinitsitsinissani neriuutigaa. Pilersaarutillu naapertorlugit sinniisuutitaqarfik 2020-mi arfineq-marlunnik sulisoqartussaavoq. Nunatsinni tuttut peqqipput. Canadamiulli tuttuutaat peqqinngitsut Pinngortitaleriffiup ilisimatusarnikkut tunngasunik atuagassiaataani Plus One-imi saqqummersinneqartumi misissueqataasimasoq taama nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni tuttoqarfiit marluk misissuiffigineqarput, tuttut nappaatigisartagaannit arfineq-pingasuusunit arfineq-marluk nappaatigineqanngitsut paasineqarpoq. Taamaakkaluartorli piniarfiusinnaasumi Maniitsup pigisaani akiani tuttut ilaat alfaherpesviruseqarsimapput. Piniarfiusinnaasumi Kangerlussuarmi tuttut peqqinnerpaapput, tuttut misissorneqartut nappaateqannginnamik. Canadamili tuttut peqqiilliorput, tuttoqarfiit qulit misissuiffigineqarput, tuttullu ikilingaatsiarsimapput. Pinngortitaleriffiup oqarnera naapertorlugu tuttut nappaataat inuit akornusersuinerannit silallu pissusiata allanngoriartornerannit pissutaassangatinneqarput. Sisimiuni Frederik den Niende Pladsimi illu una ullaassaq ikuallappoq. Qujanartumilli inunnik ajoqusertoqanngitsoq politiit ilisimatitsipput. Illu ikuallattoq Sisimiut tusaataata siornatigut illutarinikuuaa. Piffissamilu matumani nutarterneqaraluarpoq. Politiit ikuallattoqarneranik ullaassaq nalunaaqutaq tallimat qeqqanut nalunaarfigineqarput. Qatserisartut kalerrinneqarput ikuallattorlu ullaaq arfernup missaani qaminneqarluni. Sisimiuni politiit ikuallattoqarneranut atatillugu maanna misissuileruttorput. Taamaammat inuit ikuallattoqarnerani sumiiffimmiissimasut politiinut oqarasuaamut 70 13 22-mut saaffiginneqquneqarput. Inuit arlallit apersorneqarput sunali pissutigalugu ikuallalersimanersoq suli paasineqanngilaq. Ikuallannermut tunngatillugu paasissutissaateqaruit Sisimiuni politiinut oqarasuaamut 70 13 22-mut sianerfigisinnaavatit. Killavaat Alannguani Tanfrost Mining A/S-ip aatsitassani qaqutigoortuni qalluinissamut pilersaarutai kiisami piviusunngornissaat ilimagineqalerpoq. Kommune Kujallermi ukiorpaaluit tamanna utaqqineqarmat massakkut piviusorsiornerusumik isumalluartoqaqqilerpoq. Uani Killavaat Alannguani Kangerluarsummi aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalernissaa kiisami piviusunngulersoq. Borgmesterinngoqqaaramali taamani. Kommune Kujallermi suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq naliliivoq. Tassa neriulluarneq maannakkut soorlumi kinguneqartissanngulersoq. Qaqortorma immikkut kommuniugallarmalli taamanikkut Simon Simonsen borgmesteriugallarmalli isumalluartoqalerpoq. Tassa misissueqqaarnera aallartittoq eqqaamavakka 2008-ikinni, aatsitassarsiorfissaq taassuma pilersinneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Taamaammat taamanili tassa uagut soorunami Qaqortoq kommunerisimasaanili neriulluarneq taamanili tassa pilernikuuvoq. Kingumut qivialaarutta isumalluarnerpassuit pillugit ilanngutassiaqartarpugut 2014-imi marsip qaammataani aatsitassarsiornerup aallartissinnaanera aalisartut aamma isumalluarfigigaat pillugu ilanngutassiaqarpugut. Aatsitassarsiorneq aallartinniarlaat mingoqanngitsumik nalilernikuugamikku taamanikkut aallartippallanniinnerinik ajunnginnerpaaq Kommune Kujallermi iluaqutaaniassammat. Aatsitassarsiornerli suli ulloq manna tikillugu aallartinneqanngilaq. Aatsitassanik akuiaaviup aatsitassarsiorfimmiittariaqarneranik Naalakkersuisut taamanikkut piumasaqaataat piviusunngortikkuminaatillugu Tanbreezip aatsitassarsiorneq aallartissinnaasimanngimmagu. Massakkullu piumasaqaatit qasukkartinniarlugit suliniutit Kommune Kujallermi isumalluarnerulernermut pissutaatinneqarput. Naalakkersuisoqarfinninngaanniit maannakkut inatsisinut allannguutissat aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu, suliarineqarput aammalu, ukiamut Inatsisartut ataatsimiinnissaanni piareersimallutik oqaatigineqarput apuunneqarnikuullutik. Aatsitassarsiornerup sapinngisamik piaartumik aallartinneqarnissaa siunertaralugu Kommune Kujalliup peqataaffigisaanik Tanbreez Naalakkersuisullu isumaqatigiinniartussaapput. Isumaqatigiinniarnerilli aallartinneqarpata Kommune Kujallermiit piumasaqaataasussaq pingaarnerpaaq tassaavoq. Uku isumaqatigiinniarnerit pilerpata Kommune Kujallerminngaanniit kissaatiginarteqaarput suliffissanik amerlanerpaani inuiaqatigiinni maani pilersitsiviusumik aatsitassarsiorfiit taassuma pilersinneqarnissaa ingerlanneqalerlunili. Killavaat Alannguani aatsitassarsiulernissap piareersarneqarnera ukiup tulliani aallartissasoq ukiullu marluk pingasulluunniit qaangiuppata aatsitassarsiortoqalissasoq massakkut naatsorsuutigineqarpoq. Kusanartorujussuuvoq, assut nuannerpoq, Kulusummiut ilaat taamaqisuariarpoq. Nunaqarfimmi meeqqaavissuaq salineqaqqammerpoq. Saliineq nunatsinni kommunit tallimaasut ataatsimoorlutik eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffiliornerata kingunerisaanik pisoq nunaqarfimmi eqqaavissuaannaanngitsumut aamma sunniuteqalereerpoq. Kulusummi eqqakkat uninngaannartorpassuit ima isikkoqarsimagaluarput. Maannalu ima isikkoqarlutik. Eqqaavi aamma tipeqarami uanga pilersuisumik igitsiartorlunga, tamakku eqqagassaarpassuit tipittuusut piiarneqartut kusanartorujussuuvoq, assut nuannerpoq. Eqqaavissuup salinneqarnera suli naammassinngikkaluartoq nunaqarfimmut suli kusassaarusussusermik peqalersitsivoq. Pilersuisumik ippassaq, saleersuarpugut eqqagut tamaat aamma taamaattarami una kusatsippat taama innaalersarput allat. Nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerusuni ikuallaaviit siornatigut pilersinneqarsimasut iluatsinngimmata atorunnaarsimalerput. De fungerede ikke i bygderne, så det vi arbejder på, det er, at vi skal lære. Nunaqarfinni ikuallaaviit iluatsissimanngillat. Taamaammat nunaqarfinni eqqakkat ingerlaannartumik poortornissaat ilinniartitsissutigineqassapput, umiarsuarmik assartorneqartalerput, nuuliaallugillu ikuallanneqartalerlutik. Kommuneqarfik Sermersuumi eqqakkanik saliinermi sulisinneqartut suliffeqarfik 60 Degree North Tunumi ukiuni kingullerni saliipput. Tassa ukiut pingajussat maannakkut Tunumi saliivugut, nunaqarfiit marluk naammassereernikuuarput. Taava nunaqarfiit pingajuat maannakkut ingerlapparput. Eqqakkanik piiaasoqaannanngilaq, illukut atunngitsut piiarlugit inikui innuttaasunut takornarianullu alianaarsaarfigineqarsinnaanngorlugit suliarineqarput, pinnguartarfilersuisoqarlunilu. Una takornariani eqqaaviup tungaanut alakkarneqarneq ajoraluarpoq, kisianni timiartugut qujaallugit eqqaavipput ersarissuugamik kusanaatsoq, taamaammat, tikilerluni malunnartussaavoq, kusanartinngatsiartoq Kulusuk. Kommunit eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffiliorneratigut nunatsinni eqqakkanik ikuallaaviit qitiusut tassaalissapput Nuuk Sisimiullu. Taakkulu tassaapput eqqakkanik nunatta sinneraneersunik siunissami ikuallaaviulersussat. Indiap avannaatungaani suliffeqarfimmi qummoroortartunik nioqqutissiorfiusumi qaartoortoqarmat inuit 16-init ikinnerunngitsut toqupput. Illorsuaq qaartoortoqareernerani ikuallalerpoq isallunilu. Inuit 15-it ikilertitersimasut politiit ilisimatitsipput. ਬੜਾ ਹੀ ਇੱਕ ਮਾੜੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇੱਕ Susoqarpiarsimanersoq massakkorpiaq naluarput, tamanna pillugu misissuisoqassaaq. Immediately ਮੈਨੂੰ ਡੀਸੀ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਤੋਂ Indiami qummoroortartut katittoqartillugu festivalertoqartillugulu atorneqartarput. Inatsisinillu unioqqutitsilluni qummoroortartunik akikitsunik amerlasuut tunisassiortartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ulussaarsuaq Dorian Bahamasimut sapaatiummat annguppoq aseruatiterujussuarlunilu. Bahamasip oqaluttuarisaanerani aatsaat taama sakkortutigisumik ulussaarsuarpoq. Tassami nunap ilaani nalunaaquttap akunneranut 300 kilometerisut sakkortutigisumik anoraasuarpoq. No effort or resources will be held. Ikiuukkusuttut tunniusserusuttullu unitsinneqassanngillat. Aseruatiternerit annertussusaat tamatta takusareerpagut, tamatta nalunngilarput ataqatigiissaarluakkamik inoqarfiit iluarsartuunneqarnissaat pisariaqartoq. Ulussaarsuartoqarnerani inuit arfineq-marlunnit ikinnerunngitsut ajunaarsimasutut nalunaarsorneqarput. Abacomi qeqertat aamma qeqertami Grand Bahamasimi innuttaasut eqqorneqarnerpaat ilagaat. Angerlarsimaffiit 45 procentii, tassa 13.000-init amerlanerusut ulussaarsuartoqarnerani annertuumik ajoqusersimasut Røde Korsimi naatsorsorneqarmat. The national airport in Abaco is underwater. Abacomi nunanit tamalaaniit mittarfik qarsutsiffiuvoq, timmisartut miffigisartagaat tamakkerlugu qarsutsivoq, mittarfeqarfigullu inissisimaffia massakkut tatsitut isikkoqarluni. Pandani siullersaalluni Meng Meng Tysklandimi piaqqivoq. Berlinip uumasuusivissuaniit taama paasissutissiipput. Marlulissat pinngornerminniit oqiliartulerput. Taamaammallu piaqqat immikkut ikiorserlugit anaanaasup Meng Mengip immuanik immuttortinneqarput. Oqimaalliartortullu nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Piaqqisoq Meng Meng Kinamiit Tysklandimut 2017-imi tikisinneqarpoq. Tunumut uteqqilaassaagut. Tasiilami Alivarfimmi meeqqat angajulliit piumasut meeraqatiminnik nakkutilliillutik pimmatiginninnermik akiuiniarlutik Anitsiarfimmi pinnguartitsisarput. Aaqqissuussarlu taanna meeqqanut ilinniartitsisunullu maannamut iluaqutaangaatsiarsimasoq ilinniartitsisoq naliliivoq. Titik, ataatsimoorneq sungiusarnerlu. Tamakkuupput Tasiilami Alivarfimmi atuartut angajulliit pimmatiginnittarneq akiorniarlugu sammisaqartitsinerminni pingaartitaasa ilaat. Qititsisilluta taava qulaaniisimagatta amukaqqusarpagut. Aaqqissuussaq Lejepatruljen Tasiilami Alivarfimmi ilinniartitsisuusimasup isumassarsiaanik aallarnerneqarsimasoq ukiut pingasut matuma siorna atuutilerpoq. Meeqqat aaqqissuussamut peqataasut pimmatiginnittoqarneranik nakkutilliisarput. Arlaannik maani nakkutiginnilerpunga. Aaqqissuussaq meeqqanut sunniuteqarluarsimaqisoq ilinniartitsisunittaaq nuannaarutigineqartoq ilinniartitsisuullunilu atuarfiup pisortaanut tullersortaasoq Tinka Magnussen oqarpoq. Kajaminnarnertoqaaq, aamma takuttugut kajamitteertut taakkua tuiitisimakkaajunga qilittaariaasatsigiinngitsut nipilersuutit tuiittinikuuaa amerlanerpaartaaluartut. Ukumi qalipaatigissunik atisallit pimmatiginninnermik pinaveersaartitsisuusut nakkutiginnikkaangata ilinniartitsisunut oqilisaataasarsimavoq. Qittaliagaangata peqalaattut pinnguartilittut eqqissisimaliilartut taava aamma ilinniartitsisut pinngitsuularput. Aaqqissuussamut peqataasut ilinniartitsisuminnik weekendini pikkorissartinneqartarput, soorlu pinnguaatit assigiinngitsut atorlugit. Det er lejepatruljen. Qanoq pinaveersaartitsisoqarsinnaanersoq. Atuartut amerlavallaat aliasullutik anitsiarfik atortalernikuummassuk. Taava tamanna millisarniarlugu lejepatrulje pilersinneqarpoq. Qitittut uterfigeqqeriarutsigit. Inunnguaq Kristiansen immikkut ittumik atuartitsinermi atuartuuvoq. Lejepatruljermilu peqataasarnermini allagartamik nersornaammik imaattumik tunisinnikuusimalluni. Peqataasassagaannilu ulapputissaqartuartarpoq. Qititsiniarsarisunga. Aaqqissuussap lejepatruljerip Tasiilap nunaqarfiini tamani atuutilernissaanik suliniuteqaleruttorlutik Tasiilami Alivarfimmi pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Qitittut takoreeriaratsigit Qanorooq tamaanga killeqarpoq, soorunalimi aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.